Le livre de la jungle. Une ombre souple avance dans la jungle. C'est Bagheera, la panthère. Elle porte avec précaution un panier contenant un petit homme abandonné. Père et mère loup élèvent leur louveteau avec bonté et sagesse, songe la panthère. Ils s'occuperont bien de ce bébé sans poils. Elle pose alors délicatement le panier à l'entrée de la tanière. Bonne chance, petit homme. Les années ont passé. Le petit homme a bien grandi, et dans la jungle, il n'a que des amis. Mais un soir, Aleka, le chef de la horde, déclare au conseil des loups. Shere Khan, l'impitoyable tigre, rôde dans les environs. Mowgli est en danger. Il doit retourner au village des hommes. Je l'accompagnerai, propose alors Bagheera. Le lendemain matin, Mowgli quitte tristement ses frères loups pour suivre Bagheera. Après une journée de marche, la panthère s'arrête au pied d'un figuier géant. Mowgli ne tarde pas à s'endormir sur une branche. Mais quand il rouvre les yeux, il se trouve nez à nez avec Kaa, le python qui l'enserre dans ses anneaux. Bagheera bondit juste à temps sur le reptile et sauve Mowgli. Le jeune garçon a bien du mal à trouver le sommeil. Soudain, le figuier tremble. Mowgli s'accroche à une liane pour regagner le sol. Et que voit-il ? Une douzaine d'éléphants qui marchent à la queue leu-leu. En cadence, voyons, barille le chef de la troupe. En bout de file, un éléphanteau trotte sur les talons de ses aînés. Au passage, il adresse un clin d'œil à Mowgli. Mowgli se met à marcher au pas derrière son nouvel ami. Un grand barrissement et la patrouille s'arrête. « Garde à vous !» s'écrie le colonel. L'éléphanteau obéit et fait subitement demi-tour, se retrouvant ainsi nez à nez avec Mowgli. Le colonel passe alors ses troupes en revue, et gare à celui qui ne se tient pas assez droit. « Un ennemi s'est glissé dans les rangs !» hurle-t-il en apercevant Mowgli. Arrêté par les cris de Mowgli, Bagheera accourt aussitôt. « Je ne veux pas aller au village, moi !» grogne le jeune garçon. « Je suis chez moi dans la jungle. » Mowgli court alors vers un jeune arbre et s'y cramponne. « Puisque c'est comme ça, débrouille-toi tout seul !» gronde Bagheera en s'éloignant. Mowgli s'assoit par terre pour réfléchir. « Doubidou !» fredonne une grosse voix. « Tu es qui, toi ?» s'écrie Mowgli en s'élançant vers un grand oursilard. « Je suis le vieux Balou !» s'exclame l'ours. « Viens donc, nous allons dénicher du miel, nous gaver de fruits frais, et je t'apprendrai à te battre. » Insouciants, l'ours et l'enfant vont se baigner dans la rivière. Les singes fous du peuple de Badar Laog les épient, non loin de là. Ils n'ont jamais vu de petit homme, et cela les intrigue. Et hop, une main attrape Mowgli par le bras et l'enlève dans les airs. Voilà Mowgli prisonnier dans un temple en ruine. « Fais-t-on ta venue, petit homme ?» s'écrie le roi des singes. Mais parmi les fêtards, un singe fredonne. « Doubidou bidou !» Balou s'est déguisé pour délivrer son ami. Caché dans un fourré, Bagheera observe la scène. La panthère reproche alors à Balou de ne penser qu'à s'amuser. Mowgli profite de la dispute pour s'échapper et s'enfonce dans la jungle. Un énorme fauve surgit brusquement d'un buisson. Shere Khan. « Tu ne me fais pas peur, » dit courageusement Mowgli. « Je savais bien qu'un jour je devrais t'affronter. Mais comment vaincre ce puissant animal que rien ne fait trembler ?» À cet instant, la foudre frappe un arbre voisin. Mowgli saisit alors une branche enflammée. Épouvanté, Shere Khan s'enfuit en rugissant de dépit. « Bravo Mowgli !» s'écrient Balou et Bagheera. « Nous sommes fiers de toi. »« Puisque j'ai vaincu Shere Khan, je peux donc rester dans la jungle ?» s'exclame le garçon, les yeux étincelants. Balou approuve, ému. « Sans doute, » annonce Bagheera. « Mais nous ne sommes plus très loin du village des hommes. Et Mowgli veut peut-être, par curiosité, y jeter un coup d'œil. » Au bord de la rivière,
Une adorable fillette puise de l'eau en chantant. « Incroyable !» pense Mowgli. « Elle me ressemble. » Il s'approche. La fillette lui sourit et s'éloigne. Il la suit alors. « Adieu, petit homme !» murmurent en chœur Bagheera et Baloo.